Lungdamna Lai Siangtho, Marku 2:18-22. Tua hunin John nungzuite le Farisee-te in an a tang zel uh hi. Jesu kiangah mi pawlkhat va pai uh a, John nungzuite le Farisee-te nungzuite in an tang napi, bang hangin na nungzuite in an tang lo uh ahi hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, Mopawi sim a hong pai mite in mopa tawh a omkhawm kim lai bangci-in khuamun tang thei ding uh ahi hiam? Mopa tawh a omkhawm laiteng un khuamun a tang thei kei ding uh hi. Amaute kiang pan mopa a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua ni ciangin amaute in khuamun a tang ding uh hi. Kuamah in puanlui pen a ton nai lo puanthak tawh phop ngei lo hi. Tua bangin ahih leh tua puanthak in puanlui kaikekin a kek semsem ding hi. Kuamah in savun umlui sungah lenggahzu thak a thun ngei kei hi. Tua bangin ahih leh lenggahzu in savun um puakkham ding a, lenggahzu le savun um a kisiakhawm ding hi. Ahi zongin savun um thak sungah lenggahzu thak kithun zaw hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen.